Eroko isilaira ekodet lo eŋarenok ikanyaŋon lu eyaitos esomero Board of Governors lo Ŋora Seed Senior Secondary School Odwarat ko Ŋora District, apolokinton nu asioman ko distrikta Moses Matthew Ochuny ŋes abu itutuo ber kesi amisikin nu ipelweiki kec. We are here to equip you with the knowledge, skills and attitudes to effectively manage the school. You know, we have moved away from administrators, from managers, we are now governors. And the essence of governance is about decision making. That is why my presentation basically is about your roles, the decisions you should make in those areas, and how you back them. You must have backing. Ekaulo abu apolokinton ajakanuto ko Ŋora Francis Opolot kisilaira imemban lu tetere ecopete akeceswam. Opolot Peter Michael, swear in the name of the Almighty God, that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda. I, Awilo Deborah, swear that I will not directly or indirectly communicate or reveal any matter to any person. So you can start afresh. I, Akutu Mary, swear in the name of Almighty God that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda, and I will preserve, protect, and defend the Constitution. Apolokinton BOG Peter Michael Okurut ka PTA Kasbat Osupet kes isumunikinitos aikeun apolon na esomero. Ido kwape kwana chairman, emamete lemuso nyakaita, lu inyaka akirot, naarai erai lemuso nyo, erai lemuso lo ebakai ebe mam isilaritai, mam ikonai, mam ede epondere agogoŋ, konye lolo edomosi agogoŋ, imemban lu ikanyaŋon kere elosete aswam agogoŋ, aitodolikina airujasit kosi, naarai airujasit nasodit nes apolon na Odwarat, naiareit apolon na Ŋora, naunit apolon na Uganda, nulem imonyon kere elosete aisomaun, epone lo akotor eoŋ. Aomomoi kwana ŋa anyar esomero lo nasodit, karai epedor, tibera apedor agwelun alupok nu elosete adukokin ikais lu imwalimun, osodi adukokin aduketa nu isisiatar idwe, naarai iwomit okaru ŋol, elosete idwe aiyatakin noi lu edeparit ilukun 700. Noi noi duc ejai duc eoŋ airujasit otau ka ebe alomar aijaanakin esomero ŋon anu aanyun ebe elomunete aka airujasia aka aitapoeta, aitapoete ka nasodit akote eoŋ aanyun ebe ediscipline lo idwe lu Odwarat Secondary Seed ebuni araut lo ejok. Iraun so fully confirmed by the ministry, naarai ilem isomai so konye omam ajenete ebe iso iraun confirmed woribo. Apolon esomero Simon Peter Olaki ŋesi ewomit do kwana ebe ebuni aswam na esomero abenenar. Nu apolok na ajaas lolo, arai isilairaikin ituŋa lu eboard lo ikanyaŋon, ayaun toma ofisi kes anu kes aigaŋa apolon naka esomero. Arai ejai eyalama, naarai arai irimunos kwana bobo idwe okaru ŋol, emamei ŋon bala na ebaikin enice. Naarai kona atuko na akanyape bon ejaasi. So, ŋes ibore elipitore kwana ŋa arai apugan, arai auriak da, abu maisakani amout epone lo itamioni adukuni ace tukono. Keda ationis boro bon ejaatar esomero, mam etor esomero kede fence. Yaut ationis kwana, naarai mam idwe, mam ayuara, iboro lo esomero, keda arai idwe. Kanu a TV East, Tolbert Edaiti, ko Ŋora District.